Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Sanmdi le 3 Desanm. Nou pou konmans avek bann gran tit. En pti garson 11 an i perdi son lavi dan en aksidan fatal Beolière. Gouvernman Kiben pa pe renouvle kontra serten son dokter Kiben ki travay Sesel akoz difikilte ki lanbasad Kiba isi pe rankontre pour transfer larzan Kiba. Biro Mer lavil i organiz en gran lafwar dan lavil konman par aktivite pour festivite Nwel. Senkyenm Forum Nasyonal lo Swen e Ledikasyon Ptit Anfans i evalye travay ki zot in fer pandan sa dernyen 2 an. Lapolis in konfirmen ki en pti garson 11 an, Deandro Estico, in perdi son lavi dan en aksidan fatal ki'n arive ozordi apremidi Beolière. Lapolis i dir ki sa pti garson in ganny dimal grav apre ki i ti perdi kontrol son bisiklet e tonm dan rigol letan ki i ti pe al Port Glaud an sortan Beolière. Sa pti garson ti ganny sertifye mor kot Sant Lasante Anse Boileau. Sa i 15yenm ka fatal ki lapolis i rekorde pour sa lannen. Difikilte ki lanbasad Kiba pe rankontre pour transfer larzan Kiba ki dan son kont kot Labank Santral i rezon akoz gouvernman Kiben in deside pour pa renouvle kontra serten son dokter kot Minister Lasante. Sanksyon ki Lanmerik in mete lo Kiba pe rann li preski enposib pour gouvernman Kiben transfer larzan akoz bann gran labank enternasyonal oubyen correspondent banks pa oule pran sa risk. I annan plizyer lannen depi ki dokter Kiben pe travay avek Minister Lasante, sa i dan kad en progranm korperasyon ki Sesel in sinyen avek Kiba. Ziska prezan, tou le lannen, Sesel pe siport sa rezolisyon kot Nasyon Ini ki demande ki Lanmerik i retir son sanksyon kont Kiba. Pandan letan Prezidan Obama, Lanmerik ti'n konmans revwar son relasyon diplomatik avek Kiba, serten sanksyon ti'n konmans tire e tourizm ti pe repran gras a bann vol direk sorti Lanmerik. Me pandan ki Prezidan Trump ti o pouvwar, tou sa progre ti tonm dan delo. E la, avek Prezidan Biden, negosyasyon ant le de pei pe repran, me tre lantman. Antretan, se bann pei parey Sesel ki pe pey lepo kase sanksyon Ameriken lo Kiba. Annefe, Kiba in enform Sesel ki zot pou bezwen redwir lakantite dokter kot Minister Lasante akoz difikilte ki zot pe fer fas pour transfer larzan Kiba sorti Sesel. E 22.1 milyon roupi in pri dan en kont Labank Santral akoz sa problenm. Ki mannyer bann dokter i ganny peye e lagreman ki nou'n sinyen, nou pey 50% saler sa dokter, nou pey li 50% lo sa endividi, sa dokter li menm, e 50% i al dan special account ki the Cuban Embassy li annan sa oversight ladan. E dan sa account li menm, i ti avek en commercial bank avan 2020, akoz sa sanksyon ki egziste ozordi, en labank komersyal ki egziste isi ti advise zot ki pa pou kapab kontinyen avek sa kont akoz zot osi zot pe ganny bann kestyon. Zot correspondent banking relationship ki zot annan. Zot letan zot ti apros nou, nou ti advise zot be rod bann lasistans bann lezot labank isi. E zot pa ti pe kapab ganny lasistans pour ouver kont akoz sa sanksyon ki egziste ozordi. So, avek sa relasyon ki nou annan avek Kiba, gouvernman Sesel ti deside, an Zanvye 2020, ouver en kont avek Labank Santral lo non Cuban Medical Brigade, pour nou kapab transfer sa lot 50%. Problenm in agrave akoz sak fwa ou fer en tranzaksyon, nou osi nou anba mikroskop. Nou'n seye dan lepase, tou bann tranzaksyon ki Sesel i fer akoz sitiasyon ekonomik ki nou ti dan blacklist, nou dan grey list, e menm akoz nou bann correspondent banking relationship ki okenn tranzaksyon zot demann plis lenformasyon. So, definitivman, nou ti vwar nou dan en pe difikilte pour nou transfer sa bann balans. E pandan sa dernyen 2 an, nou konzwentman diskisyon avek the Cuban Embassy pour nou find solisyon. E nou'n vwar ki napa solisyon. Antretan, sa sonm kot Labank Santral pe kontinyelman ogmante akoz i ankor annan dokter Kiben ki pe travay Sesel. E si Sesel i kontinyen forse pour transfer sa larzan, risk pour lekonomi pei pou tro o. Nou'n vwar si nou kontinyen fors sa tranzaksyon ki demen nou kapab, Labank Santral i perdi son correspondent bank e osi tou tranzaksyon ki nou bann private sector i fer Sesel, zot osi zot vin anba microscope. E demen i kapab arive ki, because of the risk factor, ki bann tranzaksyon ki nou pe fer Sesel, zot bann correspondent banking i met en lot premium. E sa premium i bezwen pass on to the konsomater. E menm bann gran labank enternasyonal pa pe oule pran sa risk, vi ki Lanmerik pa oule tir sanksyon lo Kiba. Sa bann correspondent bank, sa bann labank entermedyer ki sipoze transfer sa larzan, zot pa pe fer, akoz zot pa pe pran sa risk. Akoz si zot pran sa risk, zot osi zot annan, i annan sa risk ki zot osi zot perdi relasyon dan sekter finansyer pour zot kapab fer bann lezot transfer, ki prezan zot pou deside pour pa fer sa bann transfer. Groser lekonomi Lanmerik ek son lenpak dan tranzaksyon finansyer i enportan. So, kanmenm zot pa neseserman labank Ameriken, zot pou fer sir pour zot abide by bann restriksyon ki Lanmerik i mete. Akoz si zot pa fer, zot annan risk ki zot ganny tire ou kick out dan sekter finansyer ki prezan i pou afekte zot ler zot fer zot prop biznes. Se pour sa rezon zot pou sey fer zot mye pour zot abide by bann restriksyon, sanksyon ki Lanmerik in mete pour zot enplimante. Nou'n apros lanbasad Kiba pour konn plis lo difikilte ki zot pe fer fas, me zot in enform nou ki zot pa anvi fer en deklarasyon lo sa size. Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, in byen akeyir desizyon Board Egzekitiv IMF pour siport rezilta trwazyenm evalyasyon progranm reform ekonomik Sesel. Sa ti fer tar Septanm e boner Oktob sa lannen. Dan en kominike lapres, Minis Hassan in dir ki sa sipor Board Egzekitiv IMF pour lenplimantasyon progranm reform ekonomik i en lot lendikasyon ki bann desizyon ki gouvernman in pran ziska prezan ti bann bon desizyon e pli enportan, bann aksyon ki'n pran i bann ki responsab e pe etabli en fondasyon pour en Sesel ki prospere. Ziska prezan, IMF in fer trwa evalyasyon anba sa progranm, dan ki Sesel in zwenn tou bann kriter performans ki IMF i demande. La ki sa trwazyenm revi in konplete, gouvernman Sesel pou resevwar apepre 8.6 milyon dolar anba progranm Extended Fund Facility, EEF. Ziska prezan, Sesel in resevwar en total 80.6 milyon dolar anba sa progranm. Lagreman ki Sesel i annan avek IMF i pour en laranzman 32 mwan pour en total 105.3 milyon dolar. 72 pti biznes in partisip dan en gran lafwar Nwel ki biro Mer Lavil in organize ozordi. Lobzektif sa lafwar ti pour ed bann pti biznes vann zot prodwi e osi ofer piblik loportinite pour aste keksoz lo en pri pli rezonnab, sirtou la ki Nwel pe aprose. Chita Imports i enn parmi sa 72 pti biznes ki ti'n desann dan lavil lo Laveni Lendepandans pour vann zot bann prodwi dan sa gran lafwar Nwel ki biro Mer Lavil in organize. Mon pe vann en pe dan tou. Nou pe vann pour msye, pour madanm, en pe dan tou, en pe lesans, en pe tou. Apre nou pri en pti pe ba. So nou pe, konman mon kapab dir? Pe donn en pti promosyon. En pti promosyon sa ki pase, nou larg en pti pri en pti pe pli ba. Lavant pe al en pti pe byen, nou pe ganny en pe lavi. Nou ase normal. Parey ou war mwan, mon'n sanz la, mon pe met bann Seselwa dan sa lanbyans Nwel. Se mon demann en pti lanmizik, en, met en pti lanmizik, nou tap li, sa lanbyans Nwel. Lenz, zouzou, soulye, plant, gro manze, diferan keksoz lakaz tel ki tapi, rido ek dekorasyon, ti parmi serten keksoz ki ti an vant dan sa lafwar. Apard ki lo Laveni Lendepandans, ti osi annan biznes ki ti pe vann zot bann prodwi dan laplenn Camion Hall ek dan car park taxi stand. Aktivite i la lo Laveni Lendepandans, me selman i annan bann diferan kategori osi ki nou bezwen met kot Camion Hall avek kot car park taxi stand. Sirtou bann stall manze kot car park taxi stand. Akoz pour fasilit bann pwen delo, bann keksoz koumsa. Nou ganny bann lasistans avek kot ESA, seksyon Creative Seychelles, avek menm lapolis, LWMA, en seri bann lezot partners ki nou kapab nou tou met lide ansanm, met zefor ansanm pour nou kapab fer sa aktivite depi yer avek ozordi. Ti osi annan diferan lasosyasyon ki ti pe vann serten prodwi pour anmas larzan ki pou al ver bann aktivite ki zot fer. Lasosyasyon NYS 81 82 i enn parmi. Vann enn de keksoz pour nou kapab fer fundraising pour nou lasosyasyon. E kalite keksoz egzakteman ki zot pe vann? Bon, la nou annan varyete keksoz ki nou ganny donasyon, ki antre nou menm nou kontribye, nou donnen. Par egzanp, i annan lenz, I annan lenz, i annan bann savat. Nou'n debrouye en pe, nou'n demann aste enn de keksoz. En gran nonm dimoun ti'n osi desann pour vin gete kwa ki an vant dan sa lafwar. Bann ki'n pare pour koz avek SBC in dir ki zot byen kontan sa linisyativ e zot swete ki i ava fer pli souvan. Kot ou pou pase, i annan diferan pri, varyete pri e varyete keksoz pour Christmas ki bann pe mete. Kekfwa ki en bon linisyativ, sirtou la ki Nwel pe vini. Wi, selman pa zis profit Nwel pour zot met tou keksoz deor pour dir pese. Ou met li en pe pli souvan an deor, konmsi dimoun i kapab war, ou konpran? I en pe enteresan, i annan bann pti kado, kapab fer kado pour manrmay, pour adilt osi. E osi i annan bokou bann prodwi lokal pour lapo, pour lekor. Mon war li ase afordab. Mon aste pti kado pour zanfan. Apre en pe dekorasyon Nwel pour lakour. I annan ase pour aste, pour bann paran, kapab aste en pe pour zot bann zanfan, pour keksoz lakaz, ki nou byen kontan. E i ava pli fere fer de pli souvan, akoz konnen larzan konman i ete, i pa abordab. Mon byen kontan, mon byen satisfe. Sa lafwar pou ale ziska tar dan lannwit ozordi. Dan son mesaz pour komemor Lazournen Enternasyonal pour dimoun ki pe viv avek dezabilite ozordi, Minis pour Lazenes, Spor e Lafanmir, Marie-Céline Zialor, in dir ki aksesibilite, enklizivite e drwa egal pa pou ariv lo li menm. In demann tou bann ki konsernen pour vin ansanm dan en zefor kordinen pour devlop stratezi ki efektiv e lalwa ki pli for pour asir byennet bann dimoun ki pe viv avek dezabilite. Sa bann dimoun ki annan en bezwen, normalman zot kreativite i ganny stimile. Ler sa bann kreativite i stimile, fer zot lavwa tande, i annan pa mal bann lorganizasyon la, nou, sirtou nou la, nou anvi dir avek zot, la i zot letan la. La in bon la, laferay in so pour tape, pour zot kapab vini, e avek zot bann paran, zot bann fanmir, lantouraz, pa per pour lezot vini, pa per pour lezot vin devan, pa per osi tou parfwa si zot fail, pa per akoz parey nenport ki lares sa dimoun, ler zot fail, zot aprann grandi, aprann bann leson, e zot reeseye ankor, e mon ti ava kontan swet zot tou en bon lazournen, parey pour tou lares sa dimoun, ki nou annan bann diferan lazournen, lazournen pour zot, e pour mwan dir ek zot, annou annan lespwar, e annou vin form parti sa solisyon avek nou kreativite, pour nou fer enklizivite dan lasosyete ki zot pa ganny met dan en group, met dan en bwat. E mon pe dir zot refize ganny mete dan en bwat. E pa les personn dir ek zot pour dir zot pa kapab fer keksoz ki zot santi zot kapab fer. Tou odisyon i fini dan tou bann pei. This should be by mid-December, trwazyenm semenn Desanm. Pou annan en lanons pour dir, be ok, la, sa set Seselwa ki'n ganny swazir pour al Lagos, e se zot ki pou ganny sa pri 5000 dolar. Ki pase pour Praslin, La Digue la, oubyen zis Mahé? Mon'n ganny en text bomaten, dir mwan, Msye Valmont, pa bliye nou pe desann, nou pe koup delo la, nou pe vini fer anmas nou plas. Mon reponn, mon dir, welcome. E mon konnen nou ti ale de, trwa semenn pase, espesyalman pour The Voice, e nou ti pe ouver nou nouvo reallocated laboutik Grand Anse dan Diamond Plaza. E nou ti fer en mass campaign pour anrezistre bann dimoun, nou ti filme zot pti video. Medya pa pe kapab ganny akse anndan kot partisipan akoz Team The Voice Africa, they have very strict guidelines. E zot pa anvi okenn partisipan i ganny enfliyanse en fason ou en lot. Nou pa anvi ki sa bann ziz dan okenn fason i ganny enfliyanse. Alor se pour sa rezon ki zot close off sa area, e zot konnen ki ler sa set Seselwa in ganny selekte la, it's fair and square. I annan family, friends, acquaintances, siporter, zot osi zot ganny sans vini, esper nou bann partisipan. Zot ganny sans enterakte avek nou lekip Airtel, nou Team Home Broadband, nou pe promot bann prodwi. Alor ou kapab vin la, ozordi ou sorti la, ou fiy, ou garson, ou frer, ou ser, i kapab sorti konman enn ki'n ganny swazir pour The Voice Africa, e ou sorti ek en router, ek en package Airtel, konekte ou internet instantly, alor ou sorti ek tousala. Dan kad selebrasyon Lazournen Linyon Afriken pour Lanmer e Losean an Zilyet, Minister Lapes ek Lekonomi Ble, an kolaborasyon avek Fondasyon Il Mwayèn Brandon Grimshaw Scholarship, in prezant Feliane Ernesta en labours pour li fer en degre lo nivo Masters dan devlopman soutenab. Miss Ernesta pou swiv son degre a distans. Chairman Board Fondasyon Il Mwayèn, Souketou Patel, i prezant Filiane Ernesta avek bann dokiman neseser pour li konmans swiv son letid. Sa prezantasyon in fer dan prezans Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, e bann lezot manm sa fondasyon. Miss Ernesta pe travay konman Direkter Zeneral pour Polisi e Progranm dan Departman Lekonomi Ble. I dir ki sa labours ki pou swiv avek Liniversite Lonn i en gran loportinite. Mon deza annan en pe professional experience dan sa domenn. Prezan zis i ava konplimant sa ki mon deza annan e osi sans konmsi pour vwar ki bann lide, bann lobzektif ki annan deor e konmsi pour ogmant mon kapasite avek mon competence pour mon kapab pli deliver dan sa domenn. Dan departman, nou annan en training plan. Prezan toultan mon lo sa training plan, mon ti premye akoz mon enn bann staff ki pli lontan dan Blue Economy. Selman parey nou konnen Blue Economy i en field ki nouvo e nou pa vreman annan en ta dimoun ki annan konpetans, ou kapab dir, profesyonnel or spesifik dan sa field. So, prezan i vi ki i en priyorite pour pei, prezan in vin en priyorite pour train bann staff ki deza dan sa domenn. E osi pour ankouraz bann lezot dimoun pour antre dan sa field. Chairman Board Il Mwayèn, Souketou Patel, ki'n finans sa labours Brandon Grimshaw, i dir ki se atraver partenarya ki egziste ant gouvernman e Il Mwayèn ki sa fondasyon in deside pour finans sa labours, ki ti en linisyativ Prezidan Larepiblik. Prezidan ti anvi met en mesaz konsernan lanmer dan en landrwa kot i annan lanmer. So, zot in swazir Mwayèn. E en fwa ki ou koz avek bann dimoun, toultan nou annan lesanz lide. E sa la kot ti annan en sizesyon ki si nou kapab sponsor en scholarship. Nou dir, byensir, i en proze ki tre enportan pour Sesel. Parey mon dir, nou pe koz devlopman toultan. Me fodre devlopman ki soutenab. Nou pa kapab fini par detri keksoz ki anmenn touris isi. I fasil pour fer keksoz plis, pli gran, plis nonm touris. Me pou ariv en ler kot, i annan en ler kot touris i dir, be, mon pa pou al laba akoz sa ki mon ganny Sesel, mon osi kapab ganny Lespanny. E so, mon krwar i tre enportan, in ariv en ler pour nou, Sesel, kot nou bezwen vwar kot nou anvi ale ek tourizm. Eski nou kontinyen ogmant nonm, eski sa i en bi ki nou devret annan, oubyen bi ki nou prezerv nou soz ki, alafen, avek mwens touris, i donn nou plis valer. Msye Patel i dir ki sa fondasyon i enn ki ouver avek tou dimoun. Artis lar vizyel Richard Assary in lans premye volim son liv ilistrasyon lo listwar Sesel, apele The Complete Illustrated History of Seychelles. Sa liv i tras listwar Sesel depi ki Vasco da Gama ti dekouver Sesel ziska bann levennman koudeta. Ekriven e ilistrater liv The Completed Illustrated History of Seychelles, Richard Assary, i lir en morso son liv avek son pti garson. It was Lazapiko who was trying to name Mahé as Dabodans, the first name. After that, he felt great about himself and named the main island Mahé. In pran Msye Assary anviron en an pour konplet sa liv, ki tras listwar pei depi ki Vasco da Gama ti dekouver Sesel an 1503 ziska 1977, letan ki ansyen Prezidan Albert René ti pran pei atraver en koudeta. Konpare avek bann liv lo listwar Sesel ki'n ganny pibliye oparavan, sa enn i ranpli avek desen ki Msye Assary in desinen pour ilistre sa bann levennman ki i pe koz lo la. En menm kwa desen i eksplik plis ki ou ti pou lir. Mon'n al lo plizyer website pour mwan al rod zistwar Sesel. E nek mon'n stuck, trwa kar ditan, en dat pa koresponn avek en lot website, i pa menm dat, i pa menm event, selman diferan dat. Sanmenm sa, i pran en ta letan ki mon'n fer desen, mon'n bezwen zete, rearanze, rekomanse, ziska ler I get it right. Msye Assary ti ofisyelman lans son liv dan en pti seremoni kot Mize Listwar Sesel. Lakonpannyen telekominikasyon Cable and Wireless in son partener kle dan piblikasyon sa liv. La ki Msye Assary pe travay lo dezyenm volim liv The Complete Illustrated History of Seychelles, son plan se pour tradwir sa liv dan lezot langaz, vi ki sa enn versyon i an Angle. Pa zis an Kreol, mon le anvizaze fer li an Franse, an Russian, mon le fer li an, kekfwa, an Arabic, an Sinwa, akoz i pa benefisye zis nou. Mon le fer li parey en gid ki touris osi i kapab benefisye, ou konnen. Zot ganny konpran nou listwar, ki pei zot pe vizit, ki pei zot vizite, konmsi egzakteman, de profon, ki mannyer nou kiltir, nou tradisyon, ki mannyer nou'n konmanse. Volume 2, mon'n fini konmans travay lo la. Mon, petet lafen lannen prosenn. Akoz mon pa le tro pres li, mon le fer li byen, parey mon'n sey fer sa enn, mon le ganny tou sa bann event properly, akoz from 77, en ta keksoz in arive, en ta devlopman. Msye Assari, atraver Cable and Wireless, pou donn Minister Ledikasyon de trwa kopi sa liv pou donn bann lekol Leta e prive atraver pei. Sa i enkli primer ziska bann sant profesyonnel. Pou aprezan swiv en gran reportaz pou komemor Lazournen Mondyal pou dimoun ki pe viv avek dezabilite. Ozordi le 3 Desanm i Lazournen Mondyal pou dimoun ki pe viv avek dezabilite. Enn bann premye keksoz ki nou pe selebre se nou idantite konman en dimoun ki pe viv avek dezabilite, parski parey ou konnen, i annan bokou pei atraver lemonn ki pa neseserman bann dimoun ki pe viv avek en dezabilite i ganny rekonnet. Tou dimoun i annan bann bezwen spesyal, tou dimoun. Si nou krwar nou napa, mon krwar nou bezwen remazinen. Nou tou nou annan. Nou bezwen kree bann servis ek bann prodwi ki regarde en levantay, kwa ki sak dimoun, san regarde eski sa i klasifye li en dezabilite, en abilite. Sa lannen sa lazournen pe selebre anba tenm ki pe fer lapel pour solisyon inovativ e transforman pour akonpli egalite pour tou. Nou'n akonpli bokou, me we are not there yet. Ozordi lemonn pe koz lo aksesibilite, enklisivite. Mwan konman en manm Lasanble Nasyonal, la en rezon ankor pour mwan selebre. Letan mon vwar mon parmi 35 manm, 34 manm, e mwan mon sel dimoun ki pe viv avek en dezabilite, ki pe form parti dan desizyon pei, sa i en rezon pa pour mwan, me pour Sesel selebre. Nou pe koz lo enklisivite, nou pa vreman konpran ki mannyer nou pou anmenn bann solisyon pour bann dezabilite e nou pou bezwen fer en bann konversasyon pli aprofondi avek bann dimoun ki konnen kwa sa vreman e ki konnen osi kwa ki pli bon fason pour nou kapab anmenn solisyon. Enklisivite dan desizyon, pa zis lo nivo politik, me sa zanfan ki kot lakour, parfwa bann pti pti keksoz. Ki pou manze ozordi, ki lenz i pou mete, sa i form parti dan decision making. Lanplwa, mon ti a swete vwar, i en keksoz ki lemonn antye pe koz lo la, ki Sesel nou pe fer serten travay, so mon konnen i annan lespas pour nou fer byen. Mon vwar dimoun ki pe viv avek dezabilite form parti lafors travayer Sesel, sa ki kapab, e empower son lekor endividyel pour li viv en lavi ki endepandan. Depi 2021, James Consultancy, ki son fondater, Marie-Mie Léon, in donn formasyon en group 23 zenn ki serten zot in antre dan lanplwa formel e serten pe fer zot letid dan bann sant profesyonnel. James Consultancy i en lakonpannyen ki mon'n kree an rezilta sa reform ekonomik ki ti arive apre COVID, kot bann dimoun ti ganny aret travay e bann progranm, bann skim sosyal ti fermen, parey bann ki lo URS. E dan sa popilasyon dimoun ek dezabilite, ti annan bokou ki ti pe travay lo URS, e zot ti napa much pour zot fer. E mwan en dimoun ki annan en pasyon pour dimoun avek dezabilite, alor mon ti dir, be, ki nou bann marye pou fer, i ti vre, i ti as hard as it is ki zot napa skills, prezan pour zot compete lo en job market avek lezot dimoun ti difisil. 2022 pa'n en lannen ase prodiktiv pour Departman Lafanmir dan son travay pour dimoun ki pe viv avek dezabilite. Defi ki egziste dan sa domenn pa nouvo, tel ki mank dimoun avek kapasite pour travay avek diferan form dezabilite e osi mank lenformasyon enportan lo sa group dimoun. Sa ve fer profil lo ki kalite dezabilite vreman nou annan, ki bann bezwen sa bann dimoun, konbyen sa bann dimoun, oli kote zot ete, e petet apre osi tou, ki kantite bann dezabilite ki vin atraver nesans, ki bann dezabilite ki vin atraver aksidan ouswa maladi, nenport keksoz. Nou napa sa bann lenformasyon. Malgre tou defi, Sesel i annan plizyer rezon pour selebre bann dimoun ki pe viv avek dezabilite. Selebre lefe ki nou ankor pe edik e advocate avek Sesel pour sanz serten mindset, me pli enportan, konpran rezondet ki nou pe dir, drwa bann dimoun avek dezabilite. E ou, personnelman, kwa ki annan pour ou selebre? Bon, mon konman a dir, lefe ki mon a dir alor, mon mazinen avek tou limilite, a sak fwa ki mon koz avek nenport ki dimoun dan sosyete, mon konpran ki i annan serten dimoun ki look up to mwan. So, mon krwar, atraver mon lakonplisman lavi, atraver fer en diferans dan lavi en lot mon frer, mon mazinen, sa i rezon ki mon pe selebre ozordi. Apard ki travay lo stratezi, polisi ek lalwa ki pli efektiv e for, Minister i annan plan enplimant plizyer proze ki annan pour fer avek enklisivite ki pou target tou bezwen spesyal. Ladan, e lannen prosenn osi, nou bezwen ki nou annan en platform ki anmenn tou bann lorganizasyon swa ki pe anmenn servis, ouswa ki anmenn swen, ouswa ki advocate pour drwa bann dimoun dezabilite, ansanm pour fer bann louvraz ansanm. Nou kapab fer keksoz diferaman, me selman pour nou kapab fer bann keksoz osi ansanm. E Departman Lafanmir i pou bezwen vin en regilater ki fer sir ki set sa bann standar, ki set sa bann prosedir, ki set sa bann benchmark, sirtou bann ki lye avek lasante, kot nou fer sir nou pa pe fer ditor dan plas fer dibyen. Serten proze pou fer ansanm avek Minister Ledikasyon. Departman Lafanmir i annan lentansyon transfer Sant Vokasyonnel Rehab North East Point avek Minister Ledikasyon. An se moman, sa sant i dan prosedir renovasyon. E evantyelman, nou pe mazinen ki nou vizyon se ki nou annan en kooperativ avek bann dimoun otreman kapab, ki bann dimoun otreman kapab, zot ki run zot kooperativ, e zot ki fer bann desizyon zot kooperativ, ki zot pa neseserman bezwen al rod lanplwa, zot kapab kree lanplwa. E zot kapab kree lanplwa ansanm avek bann dimoun ki napa en dezabilite ansanm. Bokou dimoun, zot tann pour dir be sa bann zenn, zot ganny zot allowance. Mon pa krwar pour dir i annan any dimoun ki annan en skills, ouswa ki annan en abilite, ki ti a kontan dir be mwan, mon pou asize dan lakour, mon pou viv lo allowance. Napa dimoun ki anvi fer. Menm si nou tou nou ti ava anvi, meton Sesel demen dekouver delwil, Sesel, pei vin ris, i dir, oke, nou kapab soutenir tou dimoun dan lakour. Personn pa pou anvi fer sa. Nou tou nou pou le al travay pour nou kontribye. Akoz nou bezwen deprive sa bann zenn sa loportinite? Departman Lafanmir pe fer lapel avek tou bann ki konsernen, dan en fason kordinen, pour travay pour byennet sa bann dimoun, dan plas fer sakenn pour li. Mon krwar i bezwen annan enn de bann lorganizasyon ki brav pour zot vin bann legzanp. E nou ava ganny medya prezan ki ava kapab montre la en legzanp ki mannyer i kapab fer. Be selman lamazorite, mon pou osi tou ankouraz bann dimoun avek dezabilite pour zot kree zot prop lanplwa, akoz sa osi tou i en keksoz ki nou pe ankouraze. Parey nenport ki dimoun ki dir, ou konnen mwan, sa zafer la, mon pa al ganny sa traka prezan akoz mon dezabilite isi laba, mon a kree mon prop zafer ki mon ava kapab fer, e nou kree lespas par bann dimoun ki annan menm bezwen, nou kree lespas pour nou kapab egziste nou osi dan lasosyete. Parler nou tant krwar kekfwa lot dimoun, en dimoun kekfwa ki li pa bezwen sa servis, li pa bezwen sa prodwi, i pa tro tro fatig li akoz sa ou ki bezwen. E bann dimoun ki bezwen, mon krwar nou merit travay ansanm kot a kot. Me selman i en zafer konpran kanmarad, i en zafer pa per, e rod bann ki brav, ki fer, ki donn legzanp, ki letan enn i ava, i a dir, a, oke, savedir i annan keksoz ki nou kapab fer. Apre annou konmans dousman, annou konmans pti pti, avek enn de, enn de, enn de bann dimoun, enn de bann legzanp, anmezir ki nou al ver enklisivite, petet, mon mazinen, en 50% ouswa en 60%. Pour travay avek bann dimoun ki annan dezabilite, i demann en kantite. E premye keksoz ki demande, ou bezwen dimoun ki annan empathy, ou bezwen konpran, met ou dan zot soulye. Akoz i annan bann sitiasyon ki zot fer fas avek ki, si ou pa konpran, ou pa pou kapab ed zot. Me si mon annan en paran, en frer, en ser, ki li normal, inverted commas, me ki konnen dimoun ki pe viv avek en dezabilite, ki kapab ede dan sa mindset change, then nou fer li. Mersi pour swiv bilten.